السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه، خاتم الأنبياء والمرسلين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أيها المسلمون ونفسي بتقوى الله الجليل وكثرة حمده على آلائه ونعمه عليكم، فكم خصكم بنعمة وأزال عليكم نقمة وتدارككم برحمة. قال الله عز وجل: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. En yetti Allahu azza wa jal, en ɗo tora mo walla en haa yaakeeji men, o yaafana en zunubaaji men, o handita en. En ɗo tora Allahu azza wa jalla reena men sarru nafsu men e kalluɗe kuuɗe men. Mo Allah handiti walaa majjino, mo Allah handiti en. Mo Allah majjini bo walaa handito, mo Allah reena en be majjineego. En ɗo seedi walaa deweteeɗo be goonga sinaa Allahu azza wa jalla, o gooto, walaa kawtiɗɗo haa dewal maako. Kanko laamu woodani, kanko yettoore woodani. O ɗo yeeɗina, o ɗo mayna, kanko timma bawɗeejo dow kala ko ɗumeejum. En ɗo seedi annabiijo maako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗum jeyaaɗo maako, ɗum nelaaɗo maako, ɗum suftaaɗo maako haa tagle maako, timminorɗo annabo'en be nelaaɓe. Allahu salatu dow annabiijo Muhammad e dow aalo'en maako e sahaabo'en maako e tokkiiɓe laawol maako be mbooɗeenga haa nyande darngal. Ɓaawo ɗon, ɓurɗum saahugo bolle pat ɗum bolle Allahu azza wa jal, kanjum wiyete deftere maako. Kanda ɓurɗum kam ɗum kanda annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ɓuri hallugo ɓii Aadamaajo o rewirta Allah, o rewira Allah be huunde fuɗɗaande. Kala huunde fuɗɗaande haa diina pat innde maare ɗum bid'a. Kala bid'a pat bo ɗum majjere, kala majjere pat yaran yiite, wal iyazu billah. Deerɗiraaɓe, mi ɗo asa hoore am be mon hulugo Allahu azza wa jalla mawɗo, e ɗuɗɗingo yettugo Allahu azza wa jalla dow neemaaji Jawmiraawo dow ɓiɓɓe Aadama. Ɗuuɗi neemaaji Allah may hokki en, ɗuuɗi yanganaaji Allah may reeni en. Allah may hewti en be enɗam maako. Allah wi: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inna Allaha la ghafurur rahim." To on wi on limtan neemaaji Jawmiraawo dow mon ɗo, on fota on heta ɗi, on wi'a neemaaji Jawmiraawo 10 malla bo 20 malla bo be limgal. An fu, a fuu maaɗa a neema Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Allah ɓaŋgiiɗo ɗo, o seeɗay o yaafoowo, o hinnoowo. Kala neemaaji dow ɓii Aadamaajo pat daga Allahu azza wa jalla, Allah wi: "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Kala neema ka a mari pat, no ka famɗi pat, haa Allah on ka iwi. Deerɗiraaɓe, ko moye tokki sariya Islaama, o laari Qur'an, o laari hadiiseeji Annabi sallallahu alaihi wasallam, o laaran Islaama ɗo laara jawdi mboondi, jawdi khayruri, be maari on ɓiɓɓe Aadama ngeendam may ɓoosirta. Ngeendam ɓiɓɓe Aadama ɗo ɓoosira dow jawdi. Islaama solni ɓiɓɓe Aadama tefa no marira jawdi. Ɓaawo tefi jawdi go bo ayna ndi, yaara ndi yeeso, yaara ndi haa Allah yiɗi. Annabi ɓe fuu maɓɓe, be nelaaɓe ɓe pat ɓe fotti dow warugo ɓe ayna diina dow jawdi, ɓe ayna jawdi e nafsuuji ɓiɓɓe Aadama e hakkiilooji e neɗɗaakuuji. Kuuje jowi on Islaama wari haa ayna. Aynana yimɓe diina mum, aynana yimɓe jawle mum, aynana yimɓe nafsuuji mum taata meeme, e hakkiilooji yimɓe taata wonna, e neɗɗaakuuji yimɓe. Deerɗiraaɓe, jawdi ɗo ɗum pawne ngeendam duniya. Ɗaɓɓitugo ɗum ɗo ɗum giɗaaɗum. Islaama haɗay ɓii Aadamaajo ɗaɓɓita jawdi, amma Islaama ndaa laawol kaza a tokkata a tefa jawdi may. Kaza bo Allah harmini, taata tokku laabi may. Bal Islaama ɗo solna ɓii Aadamaajo o mara. To o mari go bo o ayna ɗum, o yaara ɗum haa deydey ko nafata mo diina maako be laahira maako be duniya maako. Ngam be jawdi may ɗo haqqeeji humtirte. E non bo waajibiiɗi ko Allah wi waɗete, be may ɓiɓɓe Aadama hejjirta, be may ɓiɓɓe Aadama ittirta zakka. Be may hurmaaji ɓiɓɓe Aadama reenirte. Jawdi ɗo haa gi'a, deerɗiraaɓe, naa goɗɗo mo ɗaɓɓita jawdi ngam o mara jawdi tan haa Islaama kam, naa non. Wa innama kanjum kam, Islaama ɗon ngam maslahaaji Allah hokki ɓii Aadamaajo, o naftira be maajum, be jawdi may, o nafa ɓiɓɓe maako be zuriya maako, o nafa ummaatoore julɓe Allah, o soodira aljanna be jawdi maako. Nden kam jawdi may be hoore kam ɗum wasila naa gaaya, naa kempe ɓii Aadamaajo o heɓa jawdi tan, ɓaawo non waɗa ko yiɗi, naa non. Nden kam jawdi may ka laawol ɓii Aadamaajo may tokkata heɓa ndi ɗo, imma o tokka laawol ngol Allah yiɗi, jawdi maako may laata barkanteeri nafoori ummaatoore. Malla bo tokka laawol salte, laawol ngol Allah harmini, warta jawdi may kanko be hoore maako fuu ɗum masiibo dow maako. O siwtata, ndi siwtinta mo, ndi yaran mo yiite bo, wal iyazu billah. Warta yimɓe jur ɗo mari jawdi ittata zakka. Yimɓe jur ɓaawo to heɓi jawdi go bo ƴaggita dow ɓiɓɓe Aadama. Jawdi ɗon ni ka bana balmol on. To ngol ɗon haa juuɗe crimineljo ma, o torrira be balmol may. To on latti a goɗɗo saalihiijo bo, o defandira be jawdi may neɗɗaaku maako, be diina maako, be nafsu maako, be leddi maako. Allahu azza wa jalla ɗo yecca men haala jawdi. Fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Allah ko moy hokki jawdi maako, jawdi o hokki, Allah may hokki mo ɗo, ɓaawo heɓi ndi go o yaari ndi laawol Allahu azza wa jalla, o huliri Allah be jawdi maako, o goonɗini bo darngal. Allah min hoynanan mo hoyeende. E noy ɓii Aadamaajo oya bo: "Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra wa ma yughni anhu maluhu iza taradda." Allah ko moy ɗawi jawdi ndi min hokki mo may, ɓaawo min hokki mo ndi go bo, o walaa ko yaali mo be ko ɗume kanko. Jawdi maako on, min mari jawdi am, mi waɗa ko mi yiɗi. Wa kadhaba bil husna, o fewni darngal bo, o ittataa zakka, o waɗataa sadaka, o waɗataa khayruuji. Allah min hoynanan mo a saɗeele. Bay go min saɗɗinanan mo duniya maako. Bay go ni o ɗon jeggana jawdi ɗo, o ɗon rewa ndi haa o maaya, o nanataa belɗum maari. Jawdi maako bo nafataa mo nyande to o maayi. Allah kalla innal insana la yatgha an ra'ahu staghna. Naa non fii woni. Ɓii Aadamaajo ɗo ɗon ƴagga, ko ƴaggata mo, o laara hande kanko o jayniti, walaa ko yaali mo be maako, walaa ko yaali be ko moyjo, mi ɗon mari jawdi, mi be ko jogata mi, mi be nini, min walaa ko yaali be ko moyjo hande, min, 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 min. Allah wi, ɗo naa sifa julɗo. Deerɗiraaɓe, ɓii Aadamaajo ɗo, julɗo ɗo o nanan belɗum to nini laabi ngeendam ɗam o tokkata heɓa jawdi ma ɗo, laabi Islaama umri mo, o nanan belɗum. O huuwan, o faggitan faggudu halallu seniindu. O hoosa jawdi go bo, ɓaawo to Allah hokki mo ndi go bo, o yaara ndi haa laabi khayru, o sigana hoore maako deydey ko o marata haaje haa janngo maako, o wallita ɓikkon maako be zurriya maako be julɓe Allah. Kanjum Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, o wi Annabi sallallahu alaihi wasallam mo: "Innaka an tazara warasataka aghniya khairun laka min an tazarahum alatan yatakaffafuna an-nasa." Wal hadith fil Bukhari wa Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam o ɗon wolwa haala moy? O wi mo, a acca ɓikkon ma, ronooɓe ma, ɓe jeyniti ɓaawo ma, a accana ɓe jawdi, ɓuran a acca ɓe talaka'en, ɓe ɗon tora himɓe ɓaawo ma kam. Nden ka holli men jawdi kam, ɓii Aadamaajo to mofti ndi ɗon ngam hoore mum e ɓikkon mum be ronooɓe mum be julɓe Allah. Kanjum Annabi sallallahu alaihi wasallam wi: "Kafa bil mar'i isman an yudayya man yaqut." Hey ɓii Aadamaajo, zunuba ɗo o yeeba mo ɗume? Mo o nyamnata. Nden ka holli ma nde ka to a mari jawdi ɗo, ɓikkon ma be rewɓe ma ɗo, sey kamɓe ɓe nana belɗum jawdi ma. Saaro'en ma, kamɓe ɗon artirta. Law ko tokkata bandiraaɓe ma, law ɓaawo ɗon goɗɗo feere. Deerɗiraaɓe, Islaama solni ɓii Aadamaajo o faggita, o huuwa, o mara nashaat. Ngam yimɓe jur hande wi'a ma kay duniya kam ta ɓiɓɓe Aadama tefa. Banda ma to o latti o mallumjo malla bo o limanjo ka tata o huuwa, o jooɗa warta dongal dow himɓe. Allah yaqul: "Man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Qul hiya lillazina amanu fil hayati dunya khalisatan yawmal qiyamah." Allah wi'u annabiijo, wi'i ɓe, mo harmini pawne Allah, je Allah mai wurtini jeyaaɓe maako, jawle ɗo Allah wurtini ngam men on, be seniiɗi bo e risku. Nden ka to huunde seniinde ni Allah kam ɗume? Ɗaɓɓutu huunde seniinde on tan. To huunde nyoronde bo Allah haɗi. Allah wi jawle ceniiɗe mai ɗo, be ko o wurtini yimɓe ɗo, ɗum o waɗani ɗum mu'minin ngam naftira be maajum haa ngeendam duniya. Kamɓe on nanta belɗum bo nyande darngal. Kanjum ɓii Aadamaajo haa du'a maako pat: "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana." Allah wo'inanam duniyam, Allah wo'inanam lahira. Mu'miniijo ɗo, walaa no watta kanko ɗo, walaa kuugal, o walaa sana'a. Ɓii Aadamaajo julɗo ɗo, kanko o andiraama kanko ɗo huwoowo, o tiɗɗo. O hokkan rôle maako haa ngeendam duniya ɗo, o wallitoowo, o waɗa ko nafata. O hoosan, o hokkan. Allah wi: "Huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Wa ilayhin nushur." Allah mai kanko waɗani mon leddi ɗo, o eltani mon leddi ɗo. Dow maari ɗum risku, les maari ɗum risku. Ko nandi e banni, Allah wi nden ka wance tefe haa bombongel leddi ɗo ko on heɓata risku mon. Wa kulu min rizqi, nyaame risku Jawmiraawo, wa ilayhin nushur. Ummugal haa Allah woni. Allah wi: "Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya." Allah wi, ɗaɓɓutu haa deydey ko Allah hokki ma ɗo, ɗaɓɓutur be ko Allah hokki ma jawdi ma ɗo, ɗaɓɓutur saare lahira on. Bay go jawdi ma ɗo, a soodira aljanna be maari. Amma be non bo tata yejjutu geɗal ma haa duniya bo, na a hoosa pat a hokka a warta a talakaajo, la. A mara itidal, ta a mara israf, ta ɓundiɗa, tata a wonnandi nonnon banni. Umar al-Faruq radiyallahu an, o yimɓe feere ɓe jooɗi haa juulurde ɓaawo jumɓaare. Jumɓaare ɓe jumɓini kamɓe kam ɓe wicciti ɓe jooɗi. Fa sa'alahum man antum. O wi onon bo on moy en, on groupe ɗo on wari on jooɗi ɓaawo jumɓaare ko ɗiɗi. Ɓe nahnu mutawakkiluna ala Allah. Min kam min huwata, min ɗo tuggi dow Allah tan. Fa naharahum Umaru, surngini ɓe. O wi ɓe la yaqudanna ahadukum an talabi rizqi wa yaqulu Allahumma rzuqni. Wa qad alima anna sama la tumtiru zahaban wala fidda. Wa inna Allaha yaqul, fa iza qudiya salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Umar wi ɓe ni o, taata goɗɗo mon jooɗa haa juulurde, o wi'a Allah riskam, Allah riskam, kanko o ɗo tora Allah, o ɗo waɗa du'aaji tan. O andi bo du'a maako ɗo watta Allah toɓnana mo kaŋgeeri daga asama. Cardi toɓata, kaŋgeeri toɓata, wala ceede samata. Allah wi to jeyi jumɓaare ɗo juulama, timminama ɗo, sankite haa leddi tefe riskuuji Allah. Ɓaawo jumɓaare ka, ko joɗinta ma? A wari a jooɗi daga jumɓaare waray, ɓaawo ɗo a waɗi askaruji ma, malla bo a janngi Qur'an ma, a wari a nani khutba a jumɓi, ko joɗinta ma nder juulurde fahin? Kanjum Umar wi ɓe kay, Allah wi to juulde timminama kam, jumɓaare kam, Ko mo dilla tefa sana'a mum. Umarul Faruk, kanko to ɗo, o ɗo wullita haa himɓe je ɓe huwata, ɓe ɗo tuugi dow Allah tan. Haa ngeendam men en woni hannde kam, en ɗo mari himɓe ɗiɗi. Himɓe ɓe huwata may, ndaa ɓe, ɓe ɗo jooɗi banda ma to ɓe mallum'en kam. Ɓe liman'en, ɓe ladan'en, ɓe waajooɓe, ɓe moy moy, kamɓe kam ɓe warti dongal dow himɓe. E non non himɓe feere bo marɓe jawdi may bo walaa ko yaare be ko moyjo. Ɗiɗi pat masiibo en wontiri nay kam. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma yaqulu: kana ahlul Yaman yahujjun. Himɓe Yaman ɓe ɗo wara hijju. Ɓe hoosata njooɓaare. Ɓe wi'a: nahnu mutawakkilun. Ɓe wara ɓe, kamɓe kam ɓe tuugi dow Allah. Ɓe wara ɓe hijja. Ɓe wara haa Makka ɓe tora himɓe. Ko ɓe nyaama walaa, ɓe wari hijjugo. Allah jippi: wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Hoose njooɓaare haa duniya mon fuu. Haa on yahata pat hoose njooɓaare on yaarata. Amma ɓurɗum njooɓaare je goɗɗo yaarata laahira bo ɗo ɓe hulugo Allahu azza wa jal. Muhammad ibn Ubayd, o wi: kana Sufyanu Sawri, o ɗo yalta amin, min ɗo haa juulurde, min ɗo jooɗi haa juulurde Masjidil Haram, haa juulurde Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa yaqulu: ma yujlisukum, ko ɗume jo'inta mon haa juulurde Annabiijo ɗo? Qulna: fama nasna, ɗume min waɗata? Qala: utlubu min fadlillah, wurte tefe ko on nyaama, tefe moƴƴere Jawmiraawo dow mon. Ɗo ka haa juulurde Kaaba. To a juuli haa ton juulde woore ɓura juulde 1000. Ɓura juulde 100 sa. Haa ton o wi wurte tefe ko nyaama, ɓurana mon joonde mon haa nder juulurde. O wi tata latti on ɗo on dongal dow julɓe. Rajul, goɗɗo feere ƴami Ahmad ibn Hanbal, goɗɗo amin wurtan o yaha Makka, o ɗo tuugi dow Allah, walaa ko o mari sam na sina njooɓaari maako je yaarata mo tan na, walaa ko o nyaama haa ton. Qala Ahmad ibn Hanbal: la yu'jibuni, fa min ayna ya'kul? Kay, ɗo min kam yahanay yam ko to goɗɗo waɗi banni may ɗo. Haa to o nyaamata kadi? Qala yatawakkalu fa yu'tihi nnas. Mo ƴami mo wi'i o tuuga dow Allah, himɓe bo, o yaha o tora himɓe bo kam ko o nyaama. O wi mo to himɓe hokkay mo bo, no o watta? Na o toran? O wi ɗo ɗum fottinta yam. O wi ngam ko waɗi bo, ngam waranay yam gooto nder sahaabo'en Annabi sallallahu alaihi wasallam be tabi'in waɗi banni may. O umma o yaha Makka ngam o yaha o tora himɓe o nyaama o hijja o warta. Nde kadi a walaa ko a yahata, ko a nyaamata haa ton, be no a yahirta ɗo hijju nangay ma. Allah wi: hijju liman istata'a ilayhi sabilan. Walakin o wi ya'mal wa yatlubu wa yataharra, ɓii Aadamaajo ka huuwa, o tefa, law ɓaawo ɗon ɗume o wi'a o tuugi dow Allah. Hadisol feere ɓurna pat, kangol on mallum'en ɗo hujjira ɓe huwata, ɓe walaa sana'a, ɓe huwata kamɓe kam, ɓe wi'a Annabiijo: law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, la razaqakum kama yarzuqu tayr, taghdu khimasan wa ta'udu bitana. Annabiijo to on tuugano dow Allah bana no haani on tuugirta dow Allah may kam, wallahi Allah ma riskama bana o riskirta colli. Ɗi tawa ɗi ɗo, ɗi beelaaɗi, ɗi warta bo ɗi ɗo haari. Haa ɗon hujja maɓɓe, amma Annabi to on tuugano dow Allah, Allah nyamnan mo. Kay, kay, kay. Haa ɗon faamu wonnori himɓe. Ɓe huwata ɓe, amma to a tuugi dow Allah, Allah may hoyante risku ka Allah windi ma waran tawa ma ko toy ko a huway. Colli may fuu na Annabiijo ɗi wurta fajiri ɗi beelaaɗi. Ɗi warta kiikiiɗe bo ɗume? Ɗi ɗo haari na, ɗi waɗi sababu ɗi dilli ɗi tefi, an bo sey a dilla a tefa. Walaa no ɓii Aadama jotta o walaa sana'a. Hannde bo ko ɓuri mettugo, bana mallumjo ka to ɗo waka ɓe bindi maako walaa barka. Moodibboojo ni rema, moodibboojo ni fila, moodibboojo ni waɗa banni, bindi maako walaa barka. Bindi ka to ɗi famɗi ɗi riskina ɓii Aadamaajo, to ɗi ɗuuɗi bo ɗi lammina ɓii Aadamaajo. Banni on a yi'an moodiɓɓe ɗo walaa sana'a sam ɗo nyaama na. O nyaama haram kadi. O ɓuran Abubakar Siddiq na, o ɓuran sahaabo'en Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓe pat ɓe huwi. Walaa nda way non o dongal dow himɓe ɗo. Ɗon hadiiso ɓe hujjirta, law annakum tatawakkaluna ala Allahi. Banni on Allah wi to on tuugi dow Allah ka Allah riski am bana o riskirta colli. Wallahi. Colli may ɗo nan wona gare hadis may ɗo. Taghdu khimasan wa ta'udu bitanan. Ɗi wurta fajiri ɗi beelaaɗi, ɗi warta kiikiiɗe bo ɗi ɗo haari, ɗi waala haa weeta. To weeti fajiri bo ɗume? Dilla tefa risku Allah. Walaa no ɓii Aadamaajo jooɗirta. Ɗon hujja ɓe hujjirta ɓe huwata. Allah reenu en deerɗiraaɓe. Deerɗiraaɓe, diina Islaama yerdata himɓe meeraare, be yurmititgo, be talkiɗingo hoore mum, be tuugugo dow himɓe haa nyam maako, be yar maako, be ko ɗumejum. Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ta'awwazu billahi min al-faqri wal qillati wa zilla." Tore Allah reena mon sharru talakaaku, be famɗoreego, be toskaare. Ɗume on ɓuri ni ɓii Aadamaajo a wi'a mi nyaamay, hokke ɗam ko mi nyaama. Min ɗo ɓe windi am ordonnance, mi walaa ko mi soodira lekki. Min ɗo wallahi mi walaa ko mi holtina. Min man, ɗume ɗo? A be terɗe ma ɗo sikkidi. Ɗume hujja ma? A jotta a wi'a an ɗo. Ko a walaa terɗe ma fuu na wonno a watta a heɓa. Deerɗiraaɓe, Islaama ɗo naa ko en wontiri ɗo. Jotta ɓe pat amma Islaama ɗum diina meeraare. Goɗɗo ko nyayri ni o heɓa ni tasbigol ni portol waɗa jalbu. Deydey heure maako je o wonnata nder 3, 4, o tasba jalbu maako ɗo, to o sippanno shayi ni o heɓanno ko nyaama. Asama coɓinte ceede na? O wi'a ma kay na o jalbay on, to o jalbi ɗo, jalbu may ɗo noti ɗo kuuje pat yahan. A'uzu billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam haa Ahmad fahin, o ɗo wi'a, "Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri." Allah reenam sharru ɗume? Keferaaku be talakaaku. Deerɗiraaɓe, goɗɗo marɗo hakkilo haa himɓe ɗo, O waɗa no o heɓirta laabi njawdi, laabi halal. To o heɓi go bo, ayna ko o heɓi may ɗo, ngam o hisa torgo himɓe. Islaama yiɗaa himɓe tokki Islaama ɗo, ɓe laata e meere'en, yurumɓe, tampuɓe, laafuɓe. Islaama yiɗi himɓe laata ɓe sembiɗɓe. Al-mu'minul qawiyyu khayrun wa ahabbu ilallahi minal mu'minid da'if. Annabiijo wi, al-mu'minul qawi, mu'miniijo sembiɗɗo haa kala ko ɗumejum, kanko on ɓuri yiɗeego haa Allah bo, dinta mu'minel jurumngel. To o ɗo hokkan, o bo jaɓan kam, moy ɓuri? Annabiijo, jungo hokkata ɗo ɓura jungo ɗume? Jaɓoowo hayru. Ngam ɗume? Islaama yiɗaa goɗɗo laata jurumɗo, tampuɗo, laalaatuɗo. O laata kanko ɗo, o ɗo tum toskitiiɗo. Islaama yiɗi himɓe laata sembiɗɓe, ɓe mara njawdi, ɓe wallira be njawdi diina Islaama, ɓe reena diina Islaama, ɓe nyiɓa juulurɗe, ɓe hokka sadakaaji, ɓe yaha hijjuuji, ɓe wallita miskin'en be atiime'en, ɓe mara njawdi hayruri. Ngam haa Allah may walla ɓe. Kanjum Allah wi Bani Isra'il: "Summa radadna lakumul karrata alayhim wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum aksara nafira." Ɓaawo ɗon, min waɗi on jaali konne'en mon. Ɓe ɗon no jaali mon. Min ɗuɗɗini mon riskuuji mon. Min ɗuɗɗini mon ɓikkon mon. Min hokki mon sembe. Min waɗi mon on ɓuri konne mon ɗuuɗugo limgal. Hande bo ɓe wi'a mon tata on ɗuuɗa. To on ɗuuɗi ɗo, ko on nyamnata himɓe may? Nana nyamnugo himɓe on, nana soynde ɗuɗɗingo ɓikkon on watta talakaaku. Ko moye hulan ɓaŋgo ngam tata ɗume? O yiɗaa charge. To o heɓi gorko bo ɓinngel ɗiɗi tati, hey mo tata o danya ɓikkon, walaa no nyamnata ɓe. Chine ɗon nyamna men maaroori. Ɓe milliard, ɓe ɓuri Afrique may cak, ɓe nyamna men maaroori na? Holli men en huwataa on tan, deerɗiraaɓe. Himɓe warti hulan talakaaku, huwataa. To a hulan talakaaku na, sey a huwa. Deerɗiraaɓe, ummaatooje pat Allah walla nde ɓaawo foondeeki Allah, ɓe wallira ɓe ɓe mara njawdi, ɓe mara ɓikkon, ɓe mara limgal ɗuuɗngal. Amma to ni deerɗiraaɓe njawdi may warti ɗum laawol ƴaggaare, ɗum laawol ɗume manti, be fijirle, ɗo ka njawdi may ndi wartan ɗume, ndi toskan ɓiɓɓe Aadama, ndi nafataa ɓiɓɓe Aadama. Kanjum hande ɓurna pat himɓe ɗo mari jawle. Wi'uɓe ɓe nyiɓa janngirde le. Wi mo le janngirde haa quartier mon ɗo, ɓikkon ɗo haa saare mallum may ɗo jawle ɗo yahataa ɓe, yahu nyiɓu, o yaha o nyiɓana. Efto sarte janngirde ɓikkon, o wi'a kay min kam hoosan goɗɗo janngina ɓinngel am tan. Min mallum wara janngina ɓikkon haa saare ɓikkon kedduma mo janginta ɓe. Walaa ko yaali yimɓe. Kanjum en ɗo mari jawle may, bote maaje walaa. Ngam ɗume? Ngam ɓe jaɓataa conseil goɗɗo on marɗo diina wara wi'a ɓe ndaa ko Allah yiɗi a waɗa be njawdi ma. O wi'a to a ɗon mari dabare hakkiilo ko waɗi a riskay an. A waawan a conseil ma njawdi ko waɗi a riskay. Donc, kanko a waɗi mo conseil ta mo haala njawdi maako ɗo, sey marɗo njawdi bana maako. Milliardaire waɗa conseil a milliardaire. Millionnaire waɗa conseil a millionnaire en. Amma pauvre, talaka walaa ko nyaama, wara wi'a ma ndaa njawdi ndi Allah hokki ma go bo, waɗu kaza be maari. Kay, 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 ɗo kana jalni masin. Hakkiilo nangataa. An bo a moy? Nga a janngi diina tan. Haɓdu a mara an bo a waɗa ko be njawdi ma. Subhanallah. Njawdi amin ɗo minin mari, min waɗa ko min yiɗi, min hiira, min fiɗi, min yeddi Allah be maari, min waɗa ko min yiɗi. Allah reenu en. Islaama ɗo solna muumini en, ɓe faggita risku maɓɓe, ɓe ɗaɓɓita moƴƴere Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Allah wi: "Wa laqad makkannakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'ayish qalilan ma tashkurun." Min hemɗinani mon haa leddi, min waɗani mon laabi nguure pat haa leddi ɗo, sababuuji ɗi watta ɓii Aadamaajo wuurira pat ɗo haa dow leddi ɗo Allah waɗi. Allah wi famɗi ko yettirta Allah be maajum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: "Al-yadul ulya khayrun min al-yadis sufla." Jungo je wonata dow ɓuran jungo je wonata les kam. Jungo je wonata dow hokkoowo, o ɓuran ɗume? Jaɓoowo. No a mari pat, wallahi to ni a weeɗa juuɗe ma a jaɓa, a tora, khayru walaa haa ma. Ibnu Kutayba, o wi al-yadul ulya ɗo jungo hokkoowo on, ibadallah. Nde ni hande njawdi en vini o, njawdi maraandi haa men ɗo, ɓurna maari pat walaa juuɗe hulooɓe Allahu azza wa jal, ummaatooje men jarribiraama be himɓe ɗiɗi en wi. Yeɓre marɓe jawle, ƴaggitiiɓe, ɓe walaa diina, malla bo diina may ɗon ɗo tampi haa maɓɓe be gikkuuji maɓɓe, ɓe walaa yurmeende, ɓe ɗo yeebiti daŋraŋge iimaanaaku be mabadil Islam, ɓe nyaama bana no fottini ɓe, bana dabbaaji, ɓe yara bana dabbaaji, ɓe hokkataa waajibi je diina maɓɓe, zakkaaji wurtataa, ɓe wallataa ummaatooje, ɓe wallataa atiime'en, ɓe wallataa miskin'en, ɓe yurmintaa ko moyjo. Be may ɓe ɗo yara bone banni tefa njawdi go haa e maaya ɓe de'ititta. Ko o mari pat he'ataa mo haa o maaya. Ɗiɗaɓre bo nder himɓe may, meere'en ɓe jooɗata, ɓe huwataa go kamɓe ɓuri ɗuuɗugo. Alhaji kaza ɗo soobaajo am on, o riski, min bo mi artin suka maako. Yande o maayi, a maayi. Alhaji kaza efti charge am ɗo nyamna mi, yarna ma. Yande o maayi, a maayi. Be ɓikkon ma pat, be zuriya ma pat. Walaa no ɓii Aadama jotta kanko o tuuga dow himɓe. Mi soobiri be wayne, wayne bo famille amin goɗɗo gooto o efta charge famille cak. Himɓe capanɗe kaza kanko nyamnata ɓe, yarna ɓe. O waɗini oɗo salaire, oɗo ɓoosan maaroori, o woni ni, alhamdulillah, min ka, alhamdulillah, Allah barkiɗin wayne. An wartu barkateejo le a waɗa banni may. Ko to hokki a maaroori may ɗo, sendu maaroori may reeta le, an bo a waɗira hayru be may. Annda alaahira o ɓuri ma na goɗɗo meere. Islaama yiɗata banni ɗo. Warti ɓe ɗon wanca nasta dow himɓe bana tenɗi. Mi sefnay, mi nyaamay, ni tawi am, ni tawi am. Hatta warti goonga be fewre fu ɗum dilla ton. Nden kam to goɗɗo walaa sana'a ɗo, ragare pat o wartan kanko ɗo o fewoowo, o zamboowo. Walaa ko halli ba ɓii Aadamaajo fewa. Kadi ɓurna, nay noy yi'a goɗɗo wadda carnet maako daga duuɓi 10 saaliiɗi, o wara o wi'a ndaa ɗo. Defte am windini am ordonnance, mi walaa nini, to a laari date ma a tawa duuɓi 10 saaliiɗi. La hawla wala quwwata illa billah. Haa juulurde bo waɗi. Hulnay mon na? Na yiɗi soyde kuugal gon. To goɗɗo huwata yaake o derke, to o maayi o yaran bone. To o mawni yaake o neeɓi ɗo, o yaran bone, banni may wartata. En wi ɓe ɗiɗi pat na himɓe goonga. Mo mari jawdi yarata ndi haa laawol Allah ma, jawdi maako nafay mo. Talakaajo mo jooɗi huwata kam, bo ɗo jooɗi kam ka zamba himɓe. Wi'a kam ka heɓi sana'a be yaago tora himɓe, zamba himɓe. Warti munassi, to goɗɗo silmini ɓernde ma metti. Wallahi mi sefnay. Mi waɗay nini, mi waɗay nini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, "Ni'mal malu salih lirrajuli salih." Barka jawdi salihiire, jawdi lamndi. Haa gorko laɓɗo on bo mari ndi. Goɗɗo kulɗo Allah on haani mara jawdi. Ngam ɗume? O nyiɓan juulurde, o wallan atiime'en. Annabi sallallahu alaihi wasallam laaro o wi, "Ana wa kafilul yatimi ka hatayn." Annabiijo, min be mo jogi, ho efti charge atiimeejo, nyamnan mo, yarnan mo, jangirde maako pat, min be maako banni aljanna. Ngam mi waɗan to goɗɗo walaa iimaanaaku na watta ngam o efta atiimeejo charge mum. A ɗon yi'a? Kanjum nde ka goɗɗo, sey goɗɗo saalihi'en, himɓe je mari diina ɗo ɓe haɓda ɓe huwa, ɓe itta meeraare haa hoore maɓɓe. Banda ma to ɓe latti e mallum'en kam, ɓe wi'a bindi ma walaa barka, walaa ko watta. An kana anndi ndi be barka nde a ɗon nyaama halal ma kam. Nabiyullahi Dawud kana yakulu min amali yadi. Annde bonɗo pat ɗo mari sana'a, walaa mo walaa kuugal. Ibadallah. Leeɓanta ɓii Aadamaajo o mari baawɗe huugo, o yerdana hoore maako toskaare. O latta kanko ɗo o dongal dow bandiraaɓe maako, malla bo soobiraaɓe maako, malla bo collègue'en maako. O latta kanko o walaa kuugal. O wara o jalnana ɓe, o yewta ɓe, o wara faada ɓe, hokka mo ko o nyaama, o dilla, jango bo o wara. Malla bo o waɗa ko nafataa mo. Deerɗiraaɓe, ɗo ɗum soynde hakkiilo, be majjere, be soynde anndugo diina Islam. Umar ibn Khattab yaqulu, "Inni la ara rajula fa yu'jibuni shaklu. Fa iza sa'altu anhu fa qila li la amala lah, sakata min ayni." Umar ibn Khattab o wi o laara goɗɗo derkeejo cembiɗɗo. Shaklu maako ɗo, o ɗo wooɗi, derkeejo cembiɗɗo, deydey kuugal. Mi ƴama ɗo bo moy? Ɓe ƴami wayne. O ɗo mari kuugal na? Ɓe walaa kuugal. O wi daraja maako do'a gite am. Donc walaa sana'a, walaa daraja haa yimɓe annduɓe Allah. Kamɓe on hebbini warti buude'en nder wuro ɗo. Ɓe ɗo hebbini buude'en, siirooɓe, zambooɓe, agressooɓe, pat ɗum kamɓe. Kamɓe ɓe huwata. Deerɗiraaɓe, kuugal no ngal yurmi, no ngal mbustiri pat, no ngal mari daraja pat, ɓurante kanjum ɗo a heɓa jawdi on a heɓiri be tornde. Deerɗiraaɓe, teddungal ɗo, ɓii Aadamaajo huwa ko o huwa ɗo joga mo. Kanjum Faruq Umar al-Khattab yaqul, "Maksabatun fi dana'a khairun min su'alin nas." Ɓii Aadamaajo faggita on be kuugal bustungal, ngal ɓiɓɓe Aadama pat jaɓata huwa ngal, ɓuran be to o tori himɓe on o heɓi jawdi may. Lukman wi ɓinngel maako, "Ya bunayya istaghni bil kasbil halal." Jaynoto be faggitigo halal. Fa innahu maftaqara ahadun illa asabathu ihda salasi khisal. O wi to goɗɗo on talakaaku tawi mo, o huwata kuuje tati kam tawan mo, gootel nder tati heɓan mo. Riqqatun fi dinihi, diina maako timmiditta. A yehi himɓe feere ta faadara na, goɗɗo anndi huunde Allah harmini. Ɓe ƴama mo kaza, ko noy kiita may haa diina Islaama? O anndi wato to o wi ɗo sunan mo woni am, o wi'a, "Kay, wallahi, ɗo kam sey larta ɗum, sey ƴama ɗum ni." Diina maako yurmine ko yurmay. Riqqa fi dini, diina maako timmiditta. Banni bo malla bo ɗume, hakkilo maako tampan, warta ginnaaɗo. Nda, to a wi toy ginnaaɗo, nda mo. To a wi na ginnaaɗo bo na o ginnaaɗo fahin. Tataɓol may, ko ɓuri hallugo haa ton, istikhfafu nasi bihi, himɓe pat ɗo yiɗi mo goɗɗo meere. Banni gootel ka tawan ɓii Aadama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo wi'a du'aaji maako, "Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal." Allah, mi ɗo tora ma, a rena mi sharru meeraare be tampere. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه وشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. En yetti Allahu azza wa jalla dow mboondi maako be moƴƴe maako dow men. En yetti Allahu azza wa jalla dow foondeeki maako dow diina tilimka ɗo hokki men en moodi en himɓe diina, en tokkiɓe diina maako, en tokkiɓe sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. En ɗo seedi walaa deweteeɗo be goonga sina Allahu azza wa jalla, gooto, walaa kawtiɗɗo haa dewal maako. En ɗo seedi annabiijo maako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanko ƴewnita min haa deydey ko yerdinta Allahu azza wa jal. Allah sala dow annabiijo Muhammad e dow aalol maako e sahaabo'en maako, tokkiiɓe laawol annabiijo be mbooɗeenga haa nde darngal. Deerɗiraaɓe julɓe, annde Islaama solni ɓii Aadamaajo o huuwa o faggita faggudu halal. Naa laabi pat goɗɗo toggata tefira jawdi. Laabi ɗi Allah harmini, ko wuykinta Allah harmini ɓii Aadamaajo tefirta jawdi be maajum. Laabiiji je waɗata yimɓe haa njeenu, Allah harmini ɓii Aadamaajo filata ɗum. Laabiiji ko watta torra njamuuji yimɓe, Allah harmini laawol may. Laabiiji ɗum ɗi Allah harmini sata ɓii Aadamaajo ɓada ɗum. Hawra wujja, ɓe zamba huunde, ɓe wujja, ɓe wadda ɓe sorrana ma, anndi huunde haram, taata filiro be maajum. Laabiiji ɗi Allah harmini ɓii Aadamaajo filirta ɗi, tefirta jawdi be maaji. Nde kam Islaama ka solni ma a huuwa, a faggita faggudu halal, a filira bo be jawdi maaɗa ndi Allah may hokki ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƴami mo, "Ayyul kasbi afdal?" Faggudu toy ɓuri margo daraja haa duniya? Qala, "Amalu rajuli biyadihi wa kullu bay'in mabrur." Annabiijo, goɗɗo huuwa be hoore maako o heɓan. O huuwan haa goɗɗo, o huuwanan hoore maako, malla bo o fila. Banni may. Hannde to a laari économieji duniya pat ɗo basi dow ɗume? Dow filu. Hannde goɗɗo haa min ɗo laari ɓikkon lekkol ɗo jannga timmina lekkol o huuwataa. To ɓe kuugal haa ngomna, o ɗo jooɗi. Concours année prochaine ɓe waɗa concours kaza, mi ɗo reeni. Année prochaine bo ɓe ɗo reena concours kaza, ɗo sali wow, ɗo sali duuɓi ɗo dilla. Yahu le sippu shayi. Tefu sana'a feere le. Islam ɓeydata meeraare ɗo, nga a janngi a ɗo mari licence, master, ngam a haɗete kuugal na? Sey a huuwa ngomna, ngomna foti hoosa men e pat men na? Banni yimɓe ɗo jooɗi haa men ɗo. Nden ka annabiijo, goɗɗo huuwa be junngo mum. A huuwanan hoore ma malla bo a huuwana goɗɗo feere, yahu remu. Waɗu jarne a yarna, sippu shayi, yahu haa goɗɗo feere hoosa ma a waɗa gardiennage, walaa ko watta. Isa kam ɗon yahu, a wi'a min mi ɓuri kaza, mi ɓuri kaza, amma ɓuray a tora, a toska hoore ma a tora kam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Ma akala ahadun ta'aman qattu khayran min an yakula min amali yadi." Wa anna Nabiyallahi Dawud kana yakulu min amali yadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, walaa nyaamdu ɓii Aadama nyaamata ɓura khayru, ba o nyaama deydey somri maako, o huuwi o heɓi, o heɓi. A huuwi a kuugal man hokki ma, a soodi nyaamdu may a nyaami. Naa a ɗo nyaama jolɗe yimɓe. Annabi Dawud, o ɗonno nyaama somri junngo maako, o huuwa, o nyaama. Zakariya alayhi salam kana najjaran, ɗon haa Sahih Muslim, kanko ɗo charpentier on. Zakariya alayhi salam on, kanko on waɗanta ɓe leese, waɗanta ɓe ɗume ɗume, kanjum kuugal maako. Gorko feere saali Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam laari tiiɗal maako, be semmbe maako, be o ɗo mari nashata. Fa qala, "Ya Rasulallah, law kana hadha fi sabilillah." Ɓe Annabiijo, kuntuni o ɗo, o yehi fi sabilillah, o yehi konu fi sabilillah. Annabiijo, "In kana kharaja yas'a ala waladin sigharan fa huwa fi sabilillah. Wa in kana kharaja yas'a ala abawayni shaykhayni fa huwa fi sabilillah. Wa in kana kharaja yas'a ala nafsihi yu'iffuha fa huwa fi sabilillah." Laare nde ɓe saali ɓe kay semmbe maako ɗo kaw yaha konu on. Annabiijo ɓe yo, to ni o wurti ngam o tefana ɓikkon maako pamaron ko nyaama, ɗo fuu fi sabilillah on. Jonta a yi'a goɗɗo meetike, ummi dilli soyde duwala, ɗo pat fi sabilillah. To o maayi laawol may ɗo, o maayi laawol Allahu azza wa jalla, ngam o ɗo tefa halal maako, o nyaamna ɓikkon maako. Annabiijo to o wurti ngam o tefana ɓikkon maako pamaron ko nyaama, o ɗon dow laawol Allahu azza wa jalla. To ni o ɗo mari saro'en maako ɗiɗi, tampuɓe ɗiɗi, o wurti ngam o tefana ɓe ko ɓe nyaama, wurtugo maako fi ɗume? Fi sabilillah. To ni o wurti ngam o tefana nafsu maako, kanko bo ko hisnata mo torugo himɓe. O heɓa kanko ko Allah hokkata mo ko o nyaama, o siwta torugo himɓe. Mi nyaamay, mi yaray, mi ɓornay, mi holtay, ɗume ɗume. Fa huwa fi sabilillah. Laaru Islaama no mawni, Islaama no solnata himɓe. A tefana ɓikkon ma ko nyaama, fi sabilillah. A tefa ko a nyaamna hoore ma, fi sabilillah. A ɗo tefa ko a nyaamna saaro'en ma, fi sabilillah. Abdurrahman ibn Auf yaqulu, "Ya habbaza al-mal asunu bihi irdi wa ataqarrabu bihi ila rabbi." O wi ni o, e ko waɗi ɓiɓɓe Aadama yiɗata njawdi, njawdi huunde tilimnde masin. Be njawdi ɗo mi reenirta neɗɗaaku am. Be njawdi ɗo mi reenirta ɗume? Neɗɗaaku am. Be may mi ɓaditirta be njawdi may bo haa Allah, mi waɗan sadakaaji, mi ittan zakka. Deerɗiraaɓe, ko waɗi nolo banni ɗo? Hannde ɗo lolli haa ɗemɗe ɓiɓɓe Aadama, ɓe wi'a ma wayni kam binndi maako walaa barka ma. A sukla hoore ma meere, binndi maako walaa barka. Ko waɗi binndi maako walaa barka? Goɗɗo on, o ɗon rema. Tura joga bano, a'uzu billahi. Binndi walaa barka ka Allah holli amin. O ɗo ɗume on, Allah ba walaa haaje maako. To Allah be haaje maako ko janngina ɗo ka ɗume, joganno mo, o mara mootaaji, o mara nini. Jotta banni on, banni on vision ji ɓe. Moy waɗi irin haala banni ɗo bo, buude'en be siirooɓe, be zammbooɓe, be ɓe walaa kuugal ko. Wato tata jonta kam mallum kam sey jooɗa, ta mara kuugal. To a ɓorni salama ɓe wi'a ma jonta mallum'en jonta yiɗi duniya masin. Ɓe ɗo ɓorna limse boɗɗe. Ɓe waɗa boɗɗum, ɓe iri ci'e boɗɗe. Jotta ɗo mallum'en, jotta na mallum'en Allah. Ndi mallum'en duniya tan. Wato ko ɓe mallum ka limse seki gallo. Goɗɗo feere wi'a mo wallahi so a seki, a itta ɗe mi yarana ma tela nyotina ma ɗe. Sey jango. O ɓorta ɗe wadda ɓe yaha ɓe nyotina mo, ɓe takkana mo gallo. Banni ɓe yiɗi mallum wona. Malla ɓe jooɗi ha joonde yimɓe, wallahi modibbo on, modibbo, mi hasatay sam. Kay alhamdulillah hande kam, wallahi mi heɓi nyamdu won am. Auzubillah, ɓe hebbini wuro ɗo pat. Kamɓe on woni raɓoynata banni. Alay ko Islaama na ɗum diina meeraare. Kanjum sey en faama Islaama na ɗum diina meeraare. Islaama yerdata goɗɗo meereejo, mo nafata. A wurta a tefa ngam a nyamna hoore ma, a ɗo laawol Allahu azza wa jal. A wurta a tefana ɓikkon ma ko nyaama be rewɓe ma, a ɗo laawol Allahu azza fi sabilillah. A wurta a tefana saaro'en ma ko ɓe nyaama fi sabilillah. Deerɗiraaɓe, Islaama na ɗum diina meeraare. Islaama yerdata meereejo. Islaama yiɗa meereejo. Huunde ko goɗɗo moltata on. Amma yimɓe ɗo jooɗi, famille pat goɗɗo gooto nde saare maɓɓe, nde o maayi ɓe pat e maydi, ɓe natti. Kay haa men to goɗɗo maayi ni ɓe, yimɓe noy maayata, ta limu. Deerɗiraaɓe, en annda nden kam ragare nder bolle men, meeraare ɗo ɗum danger je ko tiiti men, ko ɓuri hallugo ɗum kanjum. Hande laaru, to a laari goɗɗo jogi kuukon seɗɗa seɗɗa wancitani na o ɓinngel wuro ɗo. Tawi goɗɗo waɗa kuugal feere e les ngal, na o ɓinngel wuro ɗo. Be no bo ɓe mofta ceede kamɓe, ɓe sippan shayi, ɓe waɗani ɓikkoy bo ɗo jooɗi kamɓe ka ɗume, haa jenga kadi a yi'a ko ɓe watta. Ɓe tappi wayne, ɓe jafti moto, a'a ɓe waɗi nini, o yehi haa saare bappa maako on o nyaamata, a'a saare moye soobaajo maako on o nyaamata, ɓe ɗo hebbini wuro ɗo. Law en mbi'a ni on, en ɓikkon wuro ɗo, wala ko ɓe nyewi sey min jaajina en wuro. A'a, onon leddi may ndi fuu mari. Na ɗum mbiyata mon yeeso. Deerɗiraaɓe, sey en tiiɗa, en annda Islaama ɗum diina tiiɗal. Ɓii Aadamaajo koo moy o huuwa, o tuuga dow Allahu azza wa jal. Sana'a mbustuka wala. Mbustuka ɗume? Tornde. Deerɗiraaɓe, nden kam en wi soynde kuugal ɗo, ɗum laawol tornde, be nguyka, be zambaaji, be estooji. Islaama umri goɗɗo to o balingini, o jippa babal kuugal, o jippa sur le terrain. Imma kanko ɗo o huuwa haa goɗɗo yoɓa mo, malla bo o mara kuuɗe maako feere maako, kanko on o sippan shayi, o waɗan kaza hoore maako, malla bo o hawra be goɗɗo feere, ɓe fildan, malla ɓe waɗan huunde feere. To ni deerɗiraaɓe, ko en wi ɗo pat hawri, ɓii Aadamaajo o huuwan haa goɗɗo, malla bo o huuwanan hoore maako, malla bo o hawri be goɗɗo ɓe ɗo huuda. To ni ɗum ɗo wondi be ikhlas. Ngam Allah on o tefa jawdi may ɗo. Be amaana ɗon haa maako, be goongaaku, be o ɗo tuugi dow Allahu azza wa jal, Allah hokkan mo najahu, Allah waɗan barka deydey ko o tefana may ɗo, Allah reenan mo, reenanan mo deerɗiraaɓe. Deerɗiraaɓe, ɗum ɗo ko salatu annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, banda man nde jumɓaare Allah wi: "Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafai rashidin, Abi Bakrin wa Umar wa Usman wa Ali, wa ani sahabati ajma'in wa tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa arda anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان، وأذل الشرك والمشركين في كل مكان. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل ومن الجبن والبخل ومن غلبة الدين وقهر الرجال، ونعوذ بك اللهم من خلق لا يرضى وعمل لا ينفع. اللهم يا إلهنا انصر الذين يسعون لتكون كلمة الله هي العليا وكلمة الذين كفروا السفلى. اللهم انصرهم ووفقهم وأعنهم وسددهم يا رب العالمين. اللهم فرج همهم واكشف عنهم الضر والبلاء يا رب العالمين. اللهم عليك بكل عدو للإسلام والسنة يا رب العالمين. اللهم عليك بكل عدو للإسلام والسنة يا رب العالمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم وفق جميع المسلمين لاتباع كتابك وتحكيم شرع نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم اكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر طوارق الليل والنهار إلا طارقا يأتيك بخير يا رحمن يا رحيم. اللهم وفقنا لطاعتك والعمل على مرضاتك. اللهم إنا نسألك الجنة ما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك اللهم من النار ما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.